Annabi ne te ni wanji, Annabi ne naŋ ni wanji. Yaadin ga man ga baakasina? Ni si hin ka ba Irkoy mo, da ni ne ni si ba Annabi. Da ni mana boŋ duma Annabi se, da ni mana Annabi yaamaro gana, mate no ni ga te ka ba Irkoy? A si hin ga te. Guna, Annabi ne ma mooru ni kaabo, ni go ga ka cabu. Annabi ne ni bankaaray ni m'i sarandi, ni go ga ka kursu. Yaadin ga man ga Irkoy baakasina? Ni kaŋ bankaaray kaŋ i ne a ma kay ni se ni ce sangarya bindo ra, wala ni ce mo se beene a mongu ni se. Kaabey da Irkoy na ni no nd'ey, i mana ne ma day ka daŋ. Da i ne ma day ka daŋ, ni ga hin ga ne way ni sinda nooru. Amma da a zay, i ne ma moora, ni go day, waati kulu lamey go ni ziba ra. Waati kulu ni go cabeyaŋo ga, ma ne ni ga ba Irkoy, ma ne ni ga ba Annabi, man ga Annabi baakasinay? To, boro ma boŋ duma Annabi se, ba a si kaanu borey se, ba a si kaanu ni baabey se, ba a si kaanu ni faamiyo se, boŋ duma Annabi se. Yuhbibkumullahu, Irkoy ga ba araŋ. Wa yaghfir lakum zunubakum, Irkoy ga war zunubey yaafa war se. Wallahu, Irkoy, ghafurun, yaafako no, rahimun, bakarko mo no. Irkoy ma iri daŋ borey kaŋ yaŋ ga tuubi ka ye Irkoy ga. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. قل, Annabi ne i se, أطيعوا الله, araŋ ma boŋ, araŋ ma Irkoy gana, والرسول, da Irkoy diya. Irkoy ganayaŋ nda Annabi ganayaŋ care banda no. Wo se no jingar ra, da Annabi na ni ce, ba ni go ga jingar no, ni ga tu Annabi se. Zama ifo se? Irkoy yaamaryaŋ no. Yaadin ga, Irkoy ganayaŋ nda Annabi ganayaŋ, a go wo-din hima nda war boŋkoyno ganayaŋ. War boŋkoyno wo, da a na ni yaamar, ni ga guna ga di no hala gomna no wala meere no. Da gomna no, ni ma boŋ duma a se, da meere no, i si boŋ duma a se meere ra. Amma da Annabi yaamar, ni wo gaba day no ni ga yadda nd'a, gaba day no ni ga cimandi nd'a, gaba day no ni ga boŋ dumu nd'a. Zama Annabi yaamaro nga nda Irkoy wane i kulu afo. فإن تولوا, da araŋ na banda bere, araŋ no si boŋ duma Annabi se, araŋ no si boŋ duma Irkoy se. فإن الله, Irkoy, لا يحب الكافرين, Irkoy si ba ceferi. Zama ceferi no ga wanji Irkoy, a ma wanji Annabi, a ma koy ga boŋ duma toorey nda ganjey nda hay fo se. Zama ni boŋ ne boro si Irkoy gana, doole ni ga hay fo gana. Wo-din se no Irkoy si ba bora. Boro kaŋ Irkoy si ba mo, Irkoy si a hallasi. Naam. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل إبراهيم وآل عمران وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. Irkoy subhanahu wa taala go ga laabaarandi iri se boroyaŋ kaŋ Irkoy suuban, Irkoy no ga suuban boro kaŋ a ba. A se no da Irkoy na bora suuban ga te hari fo, boro kaŋ go a windanta, a ma si te bora se alhaasili. Irkoy suubanyaŋo no. Da Irkoy na bora te alfaga, boro ma si alhaasili. Irkoy no na te alfaga. Da Irkoy na bora te nooru koyni, boro ma si alhaasili, Irkoy no na suuban. Da Irkoy na bora te boŋkoyni, boro ma si alhaasili, Irkoy no na suuban. Kaŋ da day bora mana kay da suubanyaŋo hõ alhakko. To, wo-ne se no, إن الله, Irkoy, اصطفى آدم, Irkoy suuban annabi Adama. Ni di a te bora kulu marganta se ifo baabe. ونوحا, Irkoy na annabi Nuhu suuban, nga no ti diyo jina kaŋ i samba, a ma ka ga borey humburandi, a ma borey humburandi ka wa nda shirku. وآل إبراهيم, yaadin no annabi Ibrahim wane bandey, Ishaqa, Isma'il yaŋ, Yusuf yaŋ, Yakubu yaŋ, borey kulu Irkoy n'i suuban. Yaadin no, وآل عمران, da Imrana wane banda borey, Imrana fuwo borey, Maryama nda annabi Isa, i kulu marganta manti kala Maryama wane almayaaley no. Irkoy na borey kulu suuban على العالمين, i zabana ra hõ borey boŋ, borey kulu Irkoy n'i te annabiyaŋ ma. Borey kaŋ yaŋ, kaŋ manti nda war borey. Zama war boro annabiyaŋ ma si no. Ma Irkoy gonda hay fo kaŋ a na care-care, ba war boro no, kaŋ caley ra borey din mana du wo-din. Zurriyatan ba'duha min ba'din. Manti kala famille yaŋ no kaŋ cindo fun cindo ga. Wallahu, Irkoy, sami'un, maako no, alimun, bayko mo no, da borey wane alhaaley, boro kaŋ ga hegu nda annabiyammataray, kaŋ ga hegu nda diyotaray, kaŋ ga hegu nda darza fo, Irkoy ga a bay. Wo-din se Irkoy ga bora suuban, a m'a daŋ borey jine, hari kaŋ go a ga nga no ti boŋ dumiyaŋ. Wa ma si bora alhaasirey, Irkoy no na bora suuban. Naam. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا. نعم. فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. Wo-ne manti kala Maryam a wane kissa no, alayhi salam, Annabi Isa ɲa. Annabi Isa ɲa, waato kaŋ a go nga wane hayra gundo ra, a senni no i ga ba ka borey no. Mate no a tun nd'a, kala i ka ka Maryam hay, kala a ka ga tun, kala malayka a fuusu kaayo ra, a na Maryam gundo sambu. Irkoy ne, iz qalat imra'atu Imrana, waato kaŋ Imrana wane gorgasino, kaŋ ti Annabi Isa ɲa. Zama a go no ma wayboro henno no kaŋ ga Irkoy gana ka marga nda gorgasino kaŋ ti Imran. To, waato kaŋ Imran din, a te ga si. Imran te ga si, waybora gonda gunde. Waybora gunde ga a ga, kaŋ ti Maryam.